Kæra upprennandi fótboltastjarna. Ef þið langar til að vera betri í fótbolta, þá var þessi DFT-diskur búin til fyrir þig. Leikmenn aðlandsliðs karla og kvenna og flinkir fótboltakrakkar sem þú hittir á eftir munu sína þér hátt í 100 æfingar sem munu hjálpa þér að vera betri í fótbolta. Æfingarnir eru settar upp á einfaldan hátt, svo þú þarft lítið annað en bolta og vinn þinn eða vinkonu til að æfa sig með þér. Eitt af mikilvægasta sem maður getur æft þegar maður ungur tækni. Þess vegna þessi diskur stútfullur af skemmtilegum tækniæfingum sem hjálpa þér að fá betri tilfinningu fyrir boltanum. Leikmenn sem eru með góða tækni geta gert nánast hvað sem þeir vilja með boltan. Haldi honum á lofti með báðum fótum að vil, geta leikja á menn með skemmtilegum gabbhreyfingum og boltin oft eins og límdu við fæturnar á þeim þegar þeir eru með hann. Flinkir leikmenn geta líka sendt nákvæmar sendingar. Og stýrt boltanum eins og þau vilja þegar þeir taka á mótunum með einni snertingu. En hvernig verður maður flinkur með boltan og fær það sem kallað góð tækni? Svarið einfalt. Æfingin skapar meistaran og með því að eignast þennan disk hefur þú fengið frábært verkfæri til að æfa þig aukalega. Æfa þig heima, í skólanum, eftir skóla, út í garði, út á sparkvelli, fyrir eða eftir æfingar eða hvar sem þú finnur pláss, hvar og hvenær sem Ég náði lengur en hinir út af því ég var að ég æfði meir en strákarnir. Sjálfsögðu æfa meir en hinir. Að vera með góða tækni. Æfa meir en hinir. Það að æfa vel, alla daga. Og fá vinsinn með sér og bara sparka á milli og taka skot og halda lofti. Þú getur eftir að gera æfingarnar sem á þessum disk. Taktu vin þinn eða vinkonu með þér og æfi ykkur saman. Það það sem að leikmennir í landsliðunum okkar gerðu til þess að ná svona langt. Hægri og Nómar Gylfi Sigurðsson Gylfi þetta teknik góð sendingin Sara næra skalla á það Sara Björn Gunnarsdóttir Takka það, ég geim að Gylfi Sigurðsson yfir Í rauninni það eina sem maður þarf ef maður ætlar að bæta sig sem knattspyrnumaður það að eiga bolta og hafa hugarfar og hungur til að bæta sig Bara vera alltaf með fótbolta, það er besta leiðin til nála Það sem hraðan næri og hefur minni tíma bolta þá Mjög mikilvægt að vera búin að æfa það þegar þú þyngri og áður nú ferð út í atvinnumennskunni.